Kayıt da tamam. Başladı. 10 dakikalık şey yok mu? Altta Bazılarında 130 saat mi diyor? ama şey yok mu? Sınır yok mu? Çek baba çek. Buradan açayım. Buradan mı geç? Oradan. Buradan geç. Nerede? Diğer taraf. Kameraman olacak adam. Oyun da olsun. Herkes bize bakıyor. Ürünlerde iyi çeker. Şey, Hadi hadi. Hadi bitirelim şu işi. Aslında güzelmiş ya. Vallahi ya. Altı bizim altı. Başlayalım ancak seçilmez. Ritim kaçırma, ritmi yüksek tut. Dum. Şimdi abi ama ritmi nasıl vereceğim? 6. Tek ritim vermen lazım önce. Yavaş ritim vermen lazım önce. Hemen birden hızlanmayacaksın abi. Tak. Tak. Ondan daha da hızlı yapalım ya. Hayır ilk başta hızlı verirsen ritmi kaçırabiliriz. Var birincilik. İlk ritmi çok hızlı verme yani. Baktık birincilik gidiyor azıcık eğleniriz. Denizin içinde yavaş yavaş. Başlar. Güç almak için mi? Aynen iyi yapmışsın. Hemen geride kalınca pes etme. İyi yapmışsın. Baba yak bir sigara, yak bir sigara. Sağdakiler solla tutuyor. Evet yukarıda. Önce bir iki tur birini izleseydik bari. Hayır ya. Şansa bak. Şansa bak direkt kafadan girdik ya. Ben sağa geçeyim de sol bilek çekemem arıza. Ha o sağ solu ayarlayalım şimdi ya. Benim sol olmam lazım. Çok kısa benim bu arada. Fark etmez sağ olabilir ya. Sağ mıydı ya? Şimdi en önde kim oluyor? Arka taraf önemli olur. Deniz Dövüşü. Sola oturacak. Arkaya sağlamadan koy bak. Kaç tane o tekne? 6. Sola oturma. Şey diyeceğim ya bu ayakkabılar ısınır mı acaba? Yani size bağlı. Burası Normal yavaş çekersiniz. Göğüste yalan çekecekler değil mi? yavaş çekiyor. Hani size bağlı. Arkaya su atmazsan ıslanmaz. Yani çünkü bunun tekniği var. Tekniğini uygulaması gerekiyor. Uygulamazsan. Kimse küreği değiştirmek kalmaz. Kimse ıslanmaz. Nasıl yapıyoruz? Hadi arkadaşlar gelin de taktik öğrenelim. Abi biz ilk defa tekneye bineceğiz. Daha önce uçağa binmişim. Bir dakika vahiy geliyor. Ya tek dediğim hani tekniği. Evet. Küreği kaldırmadan çekin. Yanınızda bırakın. Yanınızda bıraktıktan sonra ıslanmaz. Arkadaki de ıslanmaz. Kaldırırken de tam kaldır. Biraz isterseniz. Ha, tam kaldırıp çekiyoruz. Evet. Tamam. Suya tutmadan arkadaşlar yoksa o zaman dediği gibi. İsteyen ayakkabılarıyla girsin, isteyen çıkarsınla girsin. Abi takım elbise giysin. Az bir şey yapalım ya. Oo bir grup olalım şöyle. Takım olalım. Alkolik, hareket, engellenemez. Tamam. Buradan çıkaracağım. Düşmanlarımız geldi. Tabii. Küre çıkarırken olabildiği yukarı çekip küre tekrar dalacağım. Takım tamam değil mi? Piston hareketleneceğiz ya. En önde ben olayım. Şunu durdursana. Nerede o? Daha o 113 dakika Sen çekiyor durdur. abi. Hacı bak ne biliyor musun? Bende de var makinede. Hafta kaç var mı? Yok tamam. Çekiyor 130 dakika çekiyor da belli bir dakikadan sonra o kendini durduruyor. Biraz daha eğilmen lazım. Herkes aynı.